Bon dia. Good morning. Good morning. Bon dia, Good bon dia. morning, people Bon, of God. bon dia, pueblo di Dios. Good morning, beloved brothers and sisters. Bon dia, rumannan stimá. Good morning, all the children in the house of God. Bon dia, tur e muchanan den kas di Dios. Good morning to God the Father. Bon dia, na Dios Good Tata. morning to our Savior Jesus. Bon dia, na nos Salbador Good Jesus. morning to the Holy Spirit of the living God. Bon dia, Spiritu Santu di Are Dios. you happy this morning to be here? Bo ta kontentu awe mainta pa ta akinan? I say, are you happy to be here this morning? M'a bisa, bo ta kontentu pa ta akinan awe mainta? Let's give Jesus a big, big, big clap offer. Duna Jesus un fuerte aplouso. Let us stand on our feet this morning. Laga nos lanta para awe mainta. Stand on your feet Lanta para. if you can, of course. Si bo por, klaro. Hallelujah. Aleluya. Okay, let's dedicate this special service to our Lord. Nos ta bai dediká e servisio spesial aki na nos Señor. We are very happy that you are here this morning. Nos ta hopi kontentu ku bo por ta akinan awe We mainta. have expectations Nos tin ekspektativanan. because where Jesus is, Pasobra unda ku Jesus ta, something happens. algu ta pasa. Where the Spirit of God is, Unda Spiritu di Dios He ta, is doing something new. E ta hasiendo algu nobo. Are you here with the expectations this morning? Bo ta akinan ku ekspektativa awe Are you mainta? here to be changed this morning? Bo ta akinan pa wòrdu kambiá awe Are mainta? you here to leave this place different as you came in? Bo ta akinan awe mainta pa bai di un otro Where- forma ku bo a bin? Where God is, Unda Dios ta, there is salvation. tin salbashon. Where God is, Unda Dios ta, there is deliverance. tin liberashon. Where God is, Unda Dios ta, there is healing in tin the house of God. sanashon den kas di Dios. Hallelujah. Aleluya. You know that God already starts Bo sa ku Dios ya kaba a kuminsá. before we start praying, Promé ku nos kuminsá hasi orashon. before we start worshiping. Promé ku nos kuminsá adorá. God is already working. Dios ta trahando kaba. Why do I say that? Pakiko mi ta bisa esei? He opened our eyes this morning. El a habri nos wowo His awe grace, mainta. Su grasia, His mercy su misericordia. was new this morning. Tabata nobo awe mainta. So be happy. P'esei, sea This is the kontentu. day Esaki ta e dia. The Lord has made. Ku Señor a krea. And we must rejoice. I nos mester We must be regosihá. glad. Nos mester ta kontentu. We must jump. Nos mester We bula. must shout. Nos mester grita. Because Jesus Paso Jesus is alive. E ta bibu. And He is here. E ta akinan. Because He loves us. Paso E stima nos. Because He loves you. Paso E stima bo. He has a purpose for you this E tin un morning. propósito pa He bo wants to mainta. speak to your heart E ke this papia morning. na bo kurason awe He mainta. wants to come in this morning. E ke bin awe mainta. So, Ke drenta. Father, in the name of Jesus, Tata, den nòmber di we Jesus. dedicate this service Nos ta dediká e servisio aki. on your Son, Jesus Christ. Na bo Yu Jesucristo. Thank you. Danki. We don't know the, the day, Nos no sa e dia, but we know pero nos sa that you were born. ku bo a nase. We know Nos sa that you were sent. ku bo a wòrdu We mandá. know Nos sa that you came. ku bo a bin. And this morning, I awe mainta. we want to surrender it all to you. Nos ke entregá tur We want to kos say, na bo. Jesus, Nos ke bisa Jesus. come into our lives. Bin den nos bida. Come into our service. Bin den nos servisio. Come into our worship. Bin den nos Come adorashon. into this building Bin den e lugá aki. and change I everything. kambia tur For kos. those online, P'esnan ku ta wak nos we na pray liña. Nos ta ora. that Jesus enter your house, Ku Jesus lo that drenta bo Jesus will kas. enter your car, Ku Jesus lo drenta bo at your outo. workplace, Na bo lugá di trabou. and touch you I toka bo. like never before. Manera nunka We give you antes. praise. Nos ta duna bo We give you alabansa. glory. Nos ta duna bo We give you gloria. honor Nos ta duna bo honor. because you have the name Pasobra abo tin above all nòmber. name. Ku ta riba tur nòmber. Jesus that saves. Jesucristo ku ta Emmanuel. salba. Emmanuel. We praise you this Nos morning. ta alabá bo We mainta. magnify your holy Nos name ta this morning. ma manifestá We give you all the space. engrandesé bo nòmber Be the mainta. center of everything. Bo ta bo ta e sentro di tur Be the kos. center this Sea e morning sentro awe as we mainta. surrender. Segun ku nos ta Glory entregá. to your name. Gloria na And bo the people nòmber. of God says, I e pueblo di Dios ta bisa. Amen. Let's Amèn. rejoice. Laga nos regosihá. Aleluya. nature sing, and heaven, and heaven, and nature sing. Come on, let's worship the Lord this morning. Woo! Señor awe mainta. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, oh, come ye to Bethlehem. The King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sing choirs of angels, sing in exaltation. Sing all ye citizens of heaven above. Heaven above, glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. For he alone is worthy, for he alone is worthy, for he alone is worthy. In Christ the Lord, we'll give you all the glory, we'll give you all the glory, we'll give you all the glory. In Christ the Lord. Come and adore him. Come and adore him. Come and adore him. He is worthy. Come and adore him. Come and adore him. Come and adore him. He is worthy. Come and adore him. Come and adore him. Come and adore him. He is worthy. Come and adore him. Come and adore him. Come and adore him. He is worthy. Hallelujah! He is worthy. He is worthy. Worthy to be praised. Worthy to be praised. Hallelujah. Hallelujah. Awe mainta, nos no por a laga e servicio bay zomaar. This morning, we couldn't let the service go as such. Y nos tin nos muchanan di Discovery Land, And we have our kids of Discovery Land cu tambe kier dedica y adora Señor cu palabra, cu cos bunita. That will also dedicate something nice Pa ricibi cu un fuerte aplauso, amen? This morning for you all. Bon dia, rumannan. Bendicion. Awe nos ta celebra Pasco. Pa, awor. Bon dia, rumannan. Bendicion. Awe nos ta celebra Pasco. Cu Dios a duna nos un regalo, cu e regalo ta Jesus. Today we celebrate Christmas. God gave us a gift, which is Jesus Christ. Pasobra ku Dios a stima e mundu asina tantu, ku a duna su úniko Yu, ku ken kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Juan 3, 16. Pasa bon Pasku tur hende. Good morning, everyone. Merry Bon dia, tur Christmas hende. Bon Pasku. From the leaders and the kids. Di lider i di muchanan. He said the verse John 3:16, Esaki ta versíkulo Juan 3:16. And like he said, God gave us a gift, I manera ku el a bisa, Dios a duna nos un regalo. And the gift is Jesus. I e regalo ei ta Jesus. And that's what we're celebrating today. I esei ta lokual ku nos ta selebrá awe. And today we have the other kids will come and do a small dance. I nos tin otro muchanan ku ta bai bini i hasi un dansa chikitu. Okay. Can we receive the kids with a big Ban applause? risibí nan ku un fuerte aplouso. This is the kids from Discovery Land. Come Esaki ta muchanan di Discovery Land. So prepare your cams. Prepará boso kámara pa graba tur aki. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell. That's the jingle bell. That's the Jingle Bell Rock. Esta tutti nan ta. Ban duna nan un How fuerte sweet they aplouso are. mas. Let's give them a big applause. Siguientemente nos ke yama nos ruman Diana. Bon dia, rumannan. Good morning, brothers. Awe mi ta lesa di palabra di Dios. Today we're going to read from the Word of God. I a sosodé ku miéntras nan tabata ayanan, e dianan a keda kumplí pa duna lus. I el a duna lus na e yu, un yu hòmber primogénito, i el a lor'é den paña i a pon'é den un pesebre, pasobra no tabata tin lugá pa nan den e posada. Hallelujah. If you can, let's stand up. Si bo por, por lanta para. And worship God this morning. I adorá Dios awe mainta. For he alone is worthy. E so ta digno. Worthy to be praised. Digno di ser alabá. We praise his name this morning. I nos ta alabá su nòmber awe mainta. His name is forever. Paso su nòmber ta pa semper. And we will forever sing his praises. I pa semper nos lo kanta su alabansanan. Hallelujah. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise. Oh Lord, oh Lord our God. Come on, let me sing it together. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise. Oh Lord, oh Lord our God. Come on, let me take it up. Let me sing it. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise. Oh Lord, oh Lord our God. Come on, let me hear you. Oh, praise. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise. Oh Lord, oh Lord our God. Oh Lord, oh Lord our God. Oh Lord, oh Lord our God. Hallelujah. I di repente, un angel di Señor a presentá nan dilanti. I e gloria di Señor tabata resplandesé tur rònt di nan. I nan a spanta mashá. I e angel a bisa nan, No tene miedu, pasobra mira, mi ta trese bon nobo di gran goso pa boso, ku lo ta pa henter e pueblo. Pasobra awe, den e stat di David, a nase pa boso un Salbador, kende ta Cristo e Señor. I esaki lo ta e señal pa boso, Boso lo haña un baby lorá den paña i drumí den un pesebre. I diripiente a paresé huntu ku e angel. Un multitut di ehérsito selestial, dunando alabansa na Dios i bisando, Gloria na Dios den alturanan i na tera pas meimei di hende ku ta agrad'é. Haleluya. And the angels cry, Holy, all creation cries, Holy, you are lifted high, Holy, holy forever. Come on, I hear the people of God. And hear the people say, Holy to the King of Kings. Holy, and you will always be holy, holy forever. And the angels. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Jesus, Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, Holy, all creation cries. Holy, you are lifted high. Holy, holy forever. Hear your people, hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. You will always be. You will always be Holy, holy forever. We stand in awe of you, Lord. Nos ta pará den asombro di We Señor. thank you. Nos ta gradisí Bo. We bless you. Nos ta bendishoná Bo. Thank you for your presence in this place. Danki pa bo presensia den e lugá aki. Thank you for being with us Danki pa ta ku nos. and for us. I pa ku nos. Thank you. Danki, Señor. We were lost, Nos tabata pèrdí, without hope, sin speransa, disconnected. deskonektá. We were not even a people, Nos no ni tabata un pueblo, but now we are. pero awor nos ta. In Christ we are. Den Kristu A nos new ta. creation, Un kriatura a new nobo. identity, Un identidat a, nobo. a new destiny. Un destino We nobo. thank you Nos ta gradisí Bo for the rebirth and renewal pa e nasementu di nobo i e renobamentu di nobo. that came with you, Ku a bini ku bo. Christ Jesus. Kristu Hesus. We remember this day Nos ta kòrda e dia Because aki. in the appropriate time. Pasó den e tempu apropiá You came unto us. You were Ba bin given unto na us. nos. B'a wòrdu A duná child was na born nos. unto us. Un yu a wòrdu nasí A na child was nos. given unto us. Un yu a wòrdu duná na nos. The King of Kings, E Rei di the reinan. Lord of Lords, E Señor di our señornan. Savior, our Lord. Nos Salbador, nos We thank you Señor. this morning. Nos ta gradisí Bo We stand Nos ta pará. And we continue I standing nos in ta awe of sigui you. pará den asombro di Bo. We worship you with all Nos we ta got. adorá Bo ku tur loke nos And we tin. will forever be thankful I semper nos lo ta for our agradesido salvation. pa nos salbashon. Thank you, Lord. Danki, Señor. Thank you, Jesus. Danki, Hesus. Are there worshipers in this house? Tin adoradónan den kas In aki. spirit and in Den truth. spiritu i di berdat. Give him all you got. Dun'é tur loke In bo tin. worship, Den in adorashon. truth. Den berdat. Surrender today. Entregá na Love him Yahweh. today. Stim'é awe. Appreciate him today. Apresi'é Thank awe. him today. Dun'é danki awe. Hallelujah. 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 Come on, give him your best applause of praise this morning. Mihó alabansa Is that the best you can do? Esei ta mihó ku bo por hasi. Hallelujah. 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 Good morning, everybody. Bon dia, tur hende. God bless you. Dios bendishoná bo. Have a merry, merry Christmas. Mi ke pa boso tin un felis i Pasku bendishoná. And before we continue, I promé ku nos sigui, I want to ask us to go to somebody and wish them a merry, merry Christmas. Mi ke pidi pa nos bai na un hende Hug i somebody, appreciate them, duna nan bon acknowledge Pasku. them. Rekonosé nan. Glory to God. Dios. You want to appreciate those online as well. Bon Pasku, Merry Christmas. Hopi bon, hopi bon. Nos ke apresiá esnan online. Bon Pasku. Merry Christmas. Glory to God. Good morning, good morning, and Merry, Merry Christmas. May Bon God dia, bless bon you. dia i un felis Pasku. Dios bendishoná bo. We are very thankful to God that you are here. Nos ta hopi agradesido na Dios ku bo ta aki den e kas. The house of God is full. E kas di Dios ta yen. And that makes us glad. Anto esei ta hasi nos kontentu. Let alone the Lord. Mas aun Señor. Hallelujah. Hallelujah. We want to welcome those who are here for the first time visiting us. Nos ke yama bon biní na esnan ku ta akinan Be pa promé bia welcome, be bishitando nos. welcome. Sea bon biní, sea bon biní. Glory to God. Be Sea bon welcome, biní. all of you. God bless you. Sea bon biní, Dios bendishoná bo. I want to ask you also to share our live streaming. Mi ke puntra boso tambe pa boso um, kompartí nos live streaming. We have the duty to share the gospel. Nos tin e beyesa di por kompartí. The duty. We Eh, have the ah, e duty. duty. Oh, nos tin e tarea di kompartí e evangelio. And um, we do it by sharing our live streaming. I nos ta hasié dor di kompartí nos live streaming. And of course, later after the service. I despues despues sirbishi. Si usted no entiende ni el papiamento ni el, eh, el inglés, tenemos traducción en español a través de los aparatos de FM. Em, simplemente tiene que levantar sus manos y nuestros ujieres le van a entender. Gloria a Dios. Si entendió mi español machucado, necesita traducción. No. That was just for the Spanish speaking people so they can get uh, translation Amen. also. Amen. Good. Good. All right. I don't have a whole lot of uh, announcements to make. Mi no tin hopi anunsio awe. Just to let you know that this Sunday we have regular service. Djis pa laga boso sa ku djadumingu awor nos tin sirbishi regular. 9 a.m., 6 p.m. Nueb'or i seis or. You know we carry all the languages. Boso sa ku nos ta traha ku tur e idiomanan. We don't limit ourselves by that. Nos no ta limitá nos mes dor di esaki. And uh, on that day, I riba e dia aki, we will announce important um, save the dates for um, the little bit that- that is left of 2025, but also 2026. E dia ei nos lo kompartí ku boso fechanan ku boso tin ku buta un banda pa e resto di 2026 i 2025, sorry, i djei 2026. And of course, uh, next week, the 31st, I klaro, otro siman, dia we will have 31, our new, new, Age, New Year's Eve um, special service. nos lo tin nos sirbishi di aña kambia, bolta di Bispo. aña, bispo di aña. And that will be 8 p.m. I es Okay. Esei lo ta 7:30 p.m. Shet'or i mei di anochi. You know, that half an hour makes all the difference, huh? Si, yes, it does. Yes, so E mei ora ta hasi tur e diferensia pa nos we, we try to please everybody by the minute. Nos ta purba di agradá tur hende ku loke e orarionan per minüt. Okay, so Wednesday, don't miss it. Dus djarason no falt'é. Our New Year's Eve service, Nos 7:30. sirbishi di di uh, bispo di aña. Shet'or i mei di anochi. Okay, as you know, just in case you forgot, we have matutino cappuccino every morning. Manera bosonan sa, nos tin mane pastor ta yam'é matutino cappuccino, pero e ta sin e cappuccino si. Every day 4:30. Tur dia. Today we had matutino. Kuater i mei di madrugá. Awe nos Yes. tabata tin And matutino. tomorrow and the following I day. mañan i otro mañan, kuater i mei pa seis ora i mei. I tell you, these early morning services or prayers, they make, they're powerful. Mi ta bisa bo ku e orashonnan di maintanan aki ta poderoso. Absolutely. Don't miss that. Absolutamente. All right? Wabo. Glory to God. Okay. Gloria na Dios. So we are now ready to go to the part of offering. Nos ta kla awor aki pa pasa pa e parti di ofrenda. I just want to read 2 Corinthians 8 verse 9 for you. Mi ke djis lesa un versíkulo pa bo, ku ta 2 Korintionan 8, Nuebe. 9. And it is a bit connected to our message this morning. I e ta konektá na e mensahe djawe meinta. Okay, if we don't have it, I will read it here in English. Si mi no tin'é, It nos ta bai says, lesa aki na ingles. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, Pasobra bo so konos- that you, through his poverty, might become rich. Pasobra bo konosé e generosidat i grasia di Aki. Señor. Okay. Pasobra boso konosé e grasia di nos Señor Jesucristo, ku aunke e tabata riku, sin embargo, pa boso motibu, el a bira pober, pa boso dor di su pobresa por a bira riku. All right, so this morning as we give, Dus awe mainta segun ku nos ta duna, we're not giving to earn anything. Nos no ta duna pa nos gana nada. We are giving, we are giving, okay, Nos ta because we duna. have already received everything. Paso ya nos a haya tur kos kaba. Do you believe that? Bo ta kere In esei? Christ we received everything we need. Den Cristo nos a risibí tur loke nos tin mester. Jesus gave himself for us. Jesus a duna su mes pa nos. And now as new creations, I awor komo kriaturanan nobo, we give from a heart of gratitude. Nos ta duna di un kurason di gratitut. And that is how we come and present our offerings this I morning. asina nos ta bin presentá nos ofrenda awe Father, mainta. we bless this moment. Tata, nos ta bendishoná e We momento bless the aki. cheerful givers. Nos ta bendishoná e We dador bless alegre. every offering Nos as ta well. bendera, nos ta bendishoná kada ofrenda tambe. And as you say from your word, I manera bo ta bisa give di bo and it palabra, shall be given unto duna i you. lo wòrdu duná na bo. From our hearts, Lord, Di nos we kurason, give Señor. out of Nos ta gratitude duna di gratitut. because Pasobra, you gave everything. bo a duna tur kos kaba. We were lost, we were poor, Nos we tabata were pèrdí, disconnected. pober, deskonektá. But now in Christ, Pero awor den Cristo, we are rich. Nos ta riku. And we thank you for that. I nos ta gradisí bo In p'esei. Jesus' name. Den e nòmber di Jesus. Amen and amen. Amen You i may amen. come and present your offerings to Boso the por Lord. bin i presentá boso ofrenda na Señor. Wepa! Amen. Dios We a wanna duna give mi her the salú opportunity bèk to give i a e ta ku mi pa testimony. tur e dianan. Dios ta stima mi. God loves Siempre me. hende nan wak. I've been sick for the last 3 years. Mi ta malu The pa e último doctors 3 didn't know añanan. what was happening. E dòkternan no They tabata sa said ki ta pasa. I had a rash. Mi tabatin un rash. I was scratching all my body. Mi tabata grawatá tur mi kurpa. Yeah, the doctor didn't know what's happening. E dòkter no tabata sa ki ta pasando. I thought Ami a kere. this is an allergy for the medicine. Ku ta alergia But di I was remedi. not sure. Pero mi no tabata sigur. The priest, the pastor was helping me Pastor every time I tabata come. yuda mi kada He biaha mi was bin. telling me, E tabata bisa mi, patient, pasenshi, patient, and pasenshi patient. i He pasenshi. said, if you believe, Si you bo will kere, achieve. bo lo And when haya. I was home, I ora I mi tabata was na kas, repeating all this. mi tabata ripití tur I was esaki. having hope Mi tabata that tin I will get speransa better. ku mi ta bira And when mihó. the, the pastor said, I ora e God pastor a loves me. bisa ku Dios If ta God stima mi, loves me, i si Dios I will stima mi, become better. ami lo bira mihó. I had the hope. I Mi had ta the tin faith. speransa, I mi ta will tin become fe, better. i m'a bira mihó. So this year, Ke men e aña aki, I had a different rash. mi ta tin un I otro had rash. Scratching on my head Mi ta like tin na mi powder. kabes, manera I could not sleep. puiru, mi And no por a my drumi. daughter said, Mama, I mi yu a you bisa want mama, me to pray for you? e I di, said, bo ke mi sure, ora pa bo, mi di pray for si, me. ora I pa start mi. sleeping better. M'a kuminsá God drumi bless her mihó. Dios with bendishon'é. everything she needs. Ku tur kos e mester. She Aleluya. has been a good daughter. E ta un bon She yu is muhé. giving me everything I need. El a duna mi tur kos ku mi She mester. is praying for me. E ta ora pa mi. And this year, I e aña aki, January, I yanüari, start having the powder in my head. m'a sinti manera puiru riba mi kabes atrobe. Then we look for a neurolog. Nos a buska un, un Because the neuroloog. other doctor said you have to go to a neurolog. Paso e otro dòkter di bo And mester we bai got neuroloog. a chance only in the 28th of February. Nos a haya un afspraak And 20 febrüari. that was a new doctor. E tabata un dòkter nobo. Was a new neurolog. Un And when neuroloog I nobo. tell her I have my head scratching, Ora m'a bis'é mi kabes ta and then grawatá. she said, I know what's happening with you. E di mi sa ki ta It's pasa about ku bo. the medicine. Ta e But remedi. I cannot stop it right away. Pero mi no por I para have to mesora. stop it slowly. Mi tin ku stòp You poko have to be poko. patient. Bo mester tin pasenshi. And I start washing my hair M'a kuminsá laba mi every kabei day. tur dia. Every day I wash my Mi hair. ta laba mi kabei. Well, I was sleeping a little better. Mi tabata drumi un And tiki I was mihó. praying I every mi day. tabata ora tur dia. Yeah, but I was, I was flojo. Lazy. Lazy? I was not doing anything. Mi no tabata hasi nada, mi tabata floho. I was over the bed the whole day. E ta, mi tabata riba I kama was henter dia. closing myself in the room. Mi tabata sera mi mes I den was kamber. not going out. Mi no kier a bai afó. But then my sisters Despues mi told rumannan me, you a have bisa mi, to go out. bo mester You have, sali. my daughter said, you have to walk. Bo tin You ku have to kana, go mi to yu a the bisa. garden. Bo tin ku bai den And I hardin. start going to the I garden m'a kuminsá bai den and hardin. alabá Señor. And worship the Lord. Worship the Lord. Yes. Everything I know, I was worshiping. Tur kos ku mi tabata sa And tabata I start adorá feeling a Señor little kuné. better. M'a kuminsá And sinti tiki mihó. my face grew up. Anto mi fe a krese. And I said, I have to become better. Anto m'a bisa mi tin ku bira mihó. And my head start becoming good, Anto mi kabes a kuminsá bira mihó. better. Mihó. And I continue going to the neurolog. Anto m'a sigui bai And neuroloog. she dropped the El a medicine. baha e medisinanan But mas. when she drops the Pero medicine, ora el a baha e it medisina, becomes worse. el a kuminsá bira pió. But I said, I have faith in the Lord. M'a bisa mi Lord tin fe den loves me. Señor. Señor ta He said, stima mi. He hears my prayers. The pastor told me. And Pastor all a that, bisa mi, e ta mi, all that give me energy. e ta mi. And I start going out. El a, I, I Señor a start kuminsá duna mi staying energia i m'a kuminsá sali bai almost the pafó. whole day outside. Anto e ora m'a kuminsá tur I dia get bai up pafó. early. I, I thank the Lord for the day. Mi ta gradisí Dios pa e dia. I appreciate the air. Mi ta I apresiá start e sleeping aire. M'a kuminsá with the drumi, door open, m'a kuminsá drumi window ku open. porta i It bentana looks habrí. like the air condition is not good for me. E tabata mustra And manera airco no ta I bon pa sleep mi. good. Paso den aire I mi ta was drumi sleeping bon. good. M'a drumi bon. So lately, I Dus start awor, having less powder. awor mi, mi no ta sinti puiru hopi mas den mi kabes. Danki But Dios. the powder looks like it went to my bottom legs. Awor el a pasa manera And ku el a bai I na mi was pia. scratching. I mi tabata I grawatá. was feeling pain. I mi tabata But sinti I doló. said, Pero m'a bisa, better in my bottom legs than in my head. mihó na bou di mi pia ku na mi kabes. Then A next daughter, Un otro yu. our host daughter, a Dutch daughter, Un gave otro me some dòkter cream. hulandes a duna mi krema. And they gave me these stockings. A duna mi e meanan. It looks like Anto ta parse pressing my leg. ku ta The primi mi powder pia. coming out, E puiru ta and I sali. become much better. I m'a bira hopi mihó. So I went to work in the garden. M'a bai traha den hardin awo. Garden was very dirty. E hardin tabata sushi. 2 weeks and a half working in the garden. Awo mi tin dos siman i mei traha den hardin. Mi ta alabá Señor. Every day I'm feeling much better. Tur dia mi ta sinti hopi mihó. And God restored me also. Dios a restourá mi tambe. With my urine. I had problem with my urine. My With doctor my told urine, me, oh, mi orina. Mama, you have to drink more water. El a bisa mi bo mester bebe But mas in the awa. morning, when I get up, I have pain on my sides. Ora mi She ta said, tin you doló. have to drink much more. Mainta den mi banda ta bisa bo mester bebe mas awa. All this, God restored me. Tur esaki, Dios a restourá mi di nan. Yeah. Aleluya. I don't remember how many weeks ago. Mi no ta kòrda kuantu siman I pasá. don't get up so many times at night. Mi no ta lanta I mas used hopi to anochi. get up five times. Mi tabata lanta sinku biaha. And I urine 3 liters of urine. I mi ta basha Urine 3 become liter di clear. orina. Now, Awo, now God awo. continue restoring me. Dios ta sigui restourá mi. I'm not getting up five times anymore. Ya mi n' ta lanta sinku be mas. I get up one time, sometimes two times. Awo un pa dos bia so. In the day, during the day, I can urine plenty. I continue drinking plenty water. Mi ta sigui bebe hopi awa p'esei e orina ta sali But hopi durante dia. At night, Pero anochi, I urine maybe 1 liter. por ta anochi Not 1 liter anymore. so, no mas. No mas manera antes. Thank the Lord. Thank Danki you na very much. Señor. Danki na Señor. Thank you for everything you Pa did. tur kos ku el a hasi pa mi. Thank you for my health. Danki pa mi salú. Thank you for my energy. Danki pa mi energia. Thank you for my patience. Danki pa mi Thank pasenshi. you for the work I've done. Danki pa tur loke Thank bo a hasi. you for being with me. Danki pa ta ku Thank mi. you for restoring me. Danki pa restourá mi. Thank you for this church. Danki pa Thank you for iglesia our aki. pastors. Danki pa nos pastor. They give me strength. Nan ta duna mi They give me forsa. hope. They Nan ta give me duna mi faith. speransa, God fe. bless them. Dios bendishoná nan. Aleluya. Hallelujah. Gloria na Dios. Hopi bon. Hopi bon. E ruman ta gososo. Our sister is joyful. Hopi biaha. A lot of times, Nos ku tin tur nos salú. we that enjoy our complete health, No, nos no ta apresiá kos chikitu chikitu nan di sometimes we Dios. don't appreciate those little things that God does for us. Pero ora ku nos tin sierto kos di enfermedat, But when you get problems with your health anto ku Dios sana nos, and God heals you, anto ora nos ta apresiá kos then chikitu we nan. would appreciate these things. I e ruman awe, Our sister here, su kurason Today, tabata yen di goso her heart was filled with joy i e ker a duna Dios danki. and she wanted to give God thanks. I nos tin ku duna Dios danki huntu kuné. And we need to give God thanks P'e. together with her for her, Pa tur e kosnan ku Dios a hasi p'e. for all the things that God Ku has done kisas for pa her. algun di nos ta kosnan normal di tur That dia, maybe for some of us it's every day, is are normal things, yes, pero no p'e. but not for her. Nan ta spesial. They are special Paso Dios a san'é. because God healed her. Gloria na Dios. Glory to God for Nos that. ta duna Dios danki pa ruman. We give God thanks for your Danki life. pa glorifiká e nòmber di Thank Señor. you for glorifying His Danki name. pa apresiá loke Dios ta hasi pa Thank you for appreciating what He Amen. does for you. Dios bendishoná bo. God bless you. Nos Hallelujah. Glory to God. Nos ta stima bo. What a way to I open Dios our ta message sigui this hasi kos morning. grandi. Amen. Amen. And God will continue doing great things. Amen. Amen. Come on, give God praise this morning. Duna Dios un aplouso, mainta, alabansa, mainta, aleluya. This morning, the team will be born into a new identity. Awe e tema lo ta nasé den un identidat nobo. And we're going to read out of Luke and then also Titus. I nos ta bai lesa di Lucas i Titus. And let's start with Luke, in Luke chapter 2, verses 10 and 11. Ban kuminsá ku kapítulo 2 di e buki di Lukas, di 10 pa 11. Kapítulo, Praise kapítulo God. 2, versíkulo 10 i versíkulo Can I 11. get some monitor? It's a little far away, both my wife and I. But the angel reassured them, Thank you for standing in the presence of God, reading the word of God. Danki Not out pa lanta of para rela- pa nos. religiosity, but Lesa e palabra di Dios. the No di word of God is religiosidad, alive. It is Christ Himself. Pero paso e palabra di Dios ta bibu i ta Kristu mes ta. This title is wrong. But the angel reassured them, Don't be afraid, he said. I bring you good news that will bring great joy to all people. E angel a bisa nan, no spanta, pasobra mi a bin duna boso un bon notisia. E notisia aki lo hasi henter pueblo masha kontentu. We should have joy Nos mester tin because it's goso. good news for all people. Paso e ta bon nobo pa Amen. tur hende. Amen. And it says in 11, the Savior, yes, the Messiah, the Lord, has been born today in Bethlehem, the city of David. Pasobra Hallelujah. awe den stat di David, a nase pa boso un Salbador, kende ta Kristu Hesus, Señor. Titus 3, verses 3 down to 7. Tito 3, di 3 pa 7. Once we too were foolish and disobedient, we were misled and became slaves to many lusts and pleasures. Our lives were full of evil and envy, and we hated, hated each other. Pasobra nos mes tambe un tempu tabata ignorante, desobedesido, gaña, eh, gañá, sklabisá na vários pashon i plaser, bibando den malisia i envidia, odioso i odia otro. Odiando otro. But when God, our Savior, revealed His kindness and love, Ma ora ku e kariño di Dios, nos Salbador, i su amor pa humanidat aparesé, He saved us, not because of righteous things we had done, but because of His mercy. He washed away our sins, giving us a new birth and new life through the Holy Spirit. E a salva nos, nos a basa, nos a base di obranan ku nos a hasi den hustisia. No, sorry, no a base di obranan ku nos a hasi den hustisia, ma segun su miserikòrdia, pa medio di eh, labamentu di generashon, regenerashon i renobashon pa medio di Spiritu Santu. He generously poured out the Spirit upon us through Jesus Christ, our Savior. Kende e a basha rikamente riba nos pa medio di Hesukristu nos Salbador. 7. 7. Because of his grace, he made us right in his sight and give us, gave us confidence that we will inherit eternal life. Pa nos siendo hustifiká pa medio di su grasia por wòrdu hasí herederonan segun e speransa di bida eterno. Father, we thank you this morning. Tata, nos ta gradisí Thank you that we can be gathered here as a family, Danki ku nos por bin a reuní people, aki. your people. Manera un famia, bo pueblo. Thank you for your word. Danki pa bo palabra. Let your word detonate in our hearts. Laga bo palabra detoná den Let nos it kurason. refresh us. Lag'é refreská nos. Let it renew us. Lag'é renová nos. And let us go out of this place I laga nos sali di e lugá aki. totally different than what we came. Totalmente diferente di loke nos a bin. Bless those online as well. Bendishoná esnan online In tambe. the mighty and powerful Den name of e nòmber Jesus. poderoso di Amen and Jesucristo. amen. Amen. You may be Amen. seated. Glory to Esnan God. Por tuma asiento. Gloria na Dios. Today we celebrate Christmas. Yes. Awe nos ta selebrá Pasku, sí. We do celebrate the lights, Nos ta selebrá e lusnan, the joy, e goso, the songs, e kantika, the family gatherings, e binimentu di gifts, famia, and all those things. regalonan i tur e kosnan ei. But Christmas is far more than a celebration. Pero Pasku ta muchu mas ku un selebrashon. Listen to this. Skucha esaki. Christmas is a divine intervention. Pasku ta un intervenshon divino. It is the moment when God stepped into human history. E ta e momento kaminda Dios a stap den e Historia humano. Not just to visit us, No solamente pa bishitá nos, but to change who we are pero pa forever. kambia ken nos ta Amen. pa semper. I hope Amen? you appreciate that. Mi ta spera ku bo ta apresiá esei. Jesus was not only born to be admired, Jesus no a djis nase pa wòrdu atmirá, but he was born to make us new. pero el a nase pa hasi nos nobo. Hallelujah. Hallelujah. Now let's look at Titus 3, verse 3, Awor ban wak Titus 3, 3. because it speaks of who we are, we were. Paso e ta papia di ken nos tabata. It says there once, El a bisa einan we too were a list of things. un bia, nos tambe tabata un lista di sierto kos. What is the list again? Kiko ta e lista atrobe? If the Bible is honest, huh? E Beibel ta And honesto, that no? we also should be honest. E ora nos tambe mester ta honesto. It says there that once we were enslaved. E ta bisa un tempu nos tabata esklabo. I don't know your story, but I know mine. Ami n' sa di bo, pero ami sa I di mi. also was enslaved. Ami tambe tabata Once esklabisá. upon a time, Un tempu I was pasá, enslaved. Mi tabata esklabisá. I was deceived. Mi tabata gañá. I was controlled. Mi tabata kontrolá. I was lost in my thinking, Mi tabata pèrdí den mi broken in pensamentu. my identity. Kibrá den identidat. Anybody identifies with that? Ken ta identifiká su mes Do you remember who you were? Bo ta kòrda ken bo tabata? Sometimes it is good to remember who you were Tin bia ta bon pa bo kòrda ken bo tabata. so you can appreciate who you are Pa asina bo por apresiá ken and where bo ta. you're going in Jesus' Unda name. bo ta bayendo den nòmber di Jesus. So, Christmas Dus Pasku does not begin with pretending that we are okay, pretending. E no ta kuminsá ku pretendé ku nos tur ta bon. No, we are honest. Nos ta honesto. Christmas begins with the truth. Pasku ta kuminsá ku bèrdat. And this is the truth. I esaki ta bèrdat. We needed a savior. Nos tabatin mester di un Salbador. You and I, we needed a savior. Abo i ami, nos tabatin mester di un Salbador. Many people celebrate Christmas Hopi hende ta selebrá Pasku. while they still live in the old identity. Kaminda ainda nan ta biba den identidat But bieu. Jesus didn't come to decorate the old life. Pero Jesus no a bin pa dekorá e bida bieu. He came to bury the old life. El a bin pa Hallelujah. dera e bida bieu. Aleluya. Glory to God. Gloria na Dios. Let's read verses 4 and 5 of Titus 3 again. Ban lesa versíkulo 4 i 5 di Titus atrobe. 4 it says, But when God our Savior appeared, or another word would be revealed his kindness and love. Ma ora ku e kariño di Dios, nos Salbador i su amor a, pa humildat aparesé. Let's look at 5. He saved us, not El a because salba nos. of the righteous things that he had done, we had done, but because of his mercy. He washed away our sins, giving us new birth and new life through the Holy No a Spirit. base di obranan ku nos a hasi den hustisia, ma segun su miserikòrdia pa medio di e labamentu di regenerashon i renobashon pa medio di Spiritu Verse Santu. 4 shows us the word appeared or the word revealed. Versíkulo 4 ta mustra nos e palabra, e palabra um, aparesé òf revelá. Yes? So Christmas is the moment Dus Pasku ta e momento when kindness appeared. Ora Are you here? bondat ta aparesé. Where love appeared. Unda amor ta aparesé. Where grace appeared. Unda grasia ta aparesé. Where salvation appeared. Kaminda salbashon ta aparesé. And you know what I like about this? I bo sa kiko mi ta gusta di God didn't shout from heaven, hey, there is salvation. No a No. grita di shelu, ei, aki tin salbashon. He no. came all the way down to us. El a baha te abou. He pa came nos. near to us. El a bin serka di nos. Unto us a child was given. Na nos un yu a wòrdu duná. He became a human being just like you and I. El a bira un humano meskos ku He abo i came ami. near to us. El a bin serka nos. Emmanuel. Emmanuel. God with us. Amen. Dios ku nos. Come on, Amen. give him praise this morning. Dun'é alabansa awe mainta. And we can read this in Luke 2, verse 11. I tambe den Lucas 2, 11. Glory to God. Nos por wak esaki. The Savior, yes, the Messiah, the Lord, has been born today. He is not going to be born. He has been born. Pasobra He awe was den given. stat di David a nase pa boso un Salbador, kende ta Kristu e Señor. Now, I love to study the Word of God, of course. E no tin ku nase ainda, pero el a nase kaba. It does not say that a teacher was born to us E no ta bisa einan ku un enseñador or a a nase. philosopher has been born to Òf us. un No. filósofo a nase na nos. It says clearly a E ta bisa savior kla, un has been salbador. born to you. Un salbador a nase pa Do bo. you know why? Bo sa dikon? You and I could not save ourselves. Paso abo i ami no por salba nos mes. We needed a savior. Nos tabatin mester di un salbador. Isn't God good? Dios no ta God bon. is good. Dios ta bon, This is aleluya. how we observe Christmas. Asina nos ta opservá Pasku. And let me um, um, take advantage of this moment to say that it doesn't matter the day. I laga mi uh, tuma bentaha di e momento aki pa bisa, e no ta importá e dia. Some people, they philosophize about the day, the exact date and time. Tin hende ta bai filosofiá riba e dia eksakto, e tempu No. eksakto. No. What you and I need to know is this Loke abo i ami tin ku sa ta esaki. that a Savior Ku un Salbador has been born a nase. on a day maybe like this Riba un dia por ta manera many esaki. years ago. Hopi aña pasá. And that is enough for me. Anto esei ta tur kos pa mi. That, that Ta allows me to sufisiente. celebrate Christmas Paso e ta permití mi selebrá not on the Pasku. 25th of December alone, No solamente riba 25 di desèmber. but 24 Pero 7 24 days of my life. siete dia Amen. di mi bida. Amèn. We celebrate Christmas every day, every moment. Nos ta selebrá Pasku tur dia, tur momento. Because if he was not born, Paso si e no a nase, we would have been still in need of a savior. ainda nos lo tabatin di But buska un today we Salbador. have a savior. Pero awe nos tin un Salbador. You and I, we have a savior. Abo i ami nos tin un Aren't you Salbador. thankful for that? Bo no ta gradesido pa esei. Listen, Skucha. no problems with the gifts. No tin problema No ku problems with the regalonan. ayaka. Ku ayaka. No problems with going on vacation. No tin problema No ku problems with vakantie. that. No tin problema But ku make sure Pero zorg. that Christ Jesus is in the center of Ku Kristu everything ta you den do sentro di tur in kos this ku bo hasi season. den temporada aki. Amen? Amen. Come on, give him a better praise than Dun'é un all that alabansa you gave him this Mihó morning. ku esei i di tur ku bo a dun'é awe mainta kaba. Verse 5 Versíkulo of 5 Titus 3, di Tito 3 and then the rest down to 7. i despues te na 7. He says there, He washed away our sins, giving us a new birth and new life through the Holy Spirit. E ta bisa einan ku pa medio di e labamentu di regenerashon i renovashon, el a duna nos un spiritu nobo. So Christmas leads to rebirth and renewal. Dus Pasku ta guia nos na re, eh, regenerashon i renasé di nobo. Yes. So if he was not born, Paso si nos si e no lo a nase, Sister Maria wouldn't be able to give the testimony she was given. Ruman Maria no lo por a duna e testimonio ku el a duna. Standing here would have been, it wouldn't have no value. Pará akinan lo no tin balor. It would have been playing church. E lo tabata djis hunga But iglesia. because he was born, Pero pa motibu ku el a nase, and by the grace of God pa e grasia di and Dios faith, i fe, the Holy Spirit Spiritu Santu was able, tabata is kapas still able i ta ainda kapas to lead us to rebirth pa and guia nos renewal. pa nasementu di nobo So we i stand renovamentu. here on the Nos ta pará basis of akinan this truth. a base di e bèrdat aki. And 2 Corinthians 5:17 says, I 2 Korintio 5 5, 17, 17 ta bisa. it says, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, the new is here. Hallelujah. P'esei si un hende ta den Kristu, ta un kriatura, kriatura nobo e ta. E kosnan bieu a pasa, kaba, ata, tur kos a bira nobo. So, because Jesus was born, Pa motibu ku Hesus a nase, slaves became sons and daughters. Esklabonan a bira yu hòmber i yu muhernan. Because Jesus was born, Pa motibu ku Hesus a nase, sinners became forgiven. pekadornan a wòrdu pordoná. Because Jesus was born, Paso Hesus a nase, lost people became found. Hendenan pèrdí a wòrdu hañá. Because Jesus was born, Pa motibu ku Hesus a nase, broken identity identidat became kibrá restored identity. a wòrdu restourá. Hallelujah. So you Hallelujah. and I were slaves, but now we are children of God. Dus ami i abo tabata Esklabo, pero awe nos ta yunan di We were Dios. sinners, but now we have forgiveness. Nos tabata pekador, pero awor nos ta pordoná. We were lost, but now we are found. Nos tabata pèrdí, pero awor nos a wòrdu Our hañá. identity was old and broken, Nos identidat tabata bieu i but now it kibrá. has been restored. Pero We awor even a have a wòrdu new restourá. identity in Nos tin Christ identidat Jesus. nobo den Kristu Hesus. Aleluya. So he didn't just change our destination, Dus e no a djis kambia nos destinashon, he changed who we are. el a kambia ken nos ta ta. So the greatest gift of Christmas Dus e regalo mas grandi di Pasku is our new identity ta nos in Christ. identidat Amen. nobo den Kristu. Glory to Amen. God. Gloria I na don't know Dios. about you, Ami no sa di bo. but I don't go anymore by the womanizer. Ami no sa di bo, pero ya ami no ta wòrdu yamá mas e That was mujeriego. past, that was part of the past, the Esei old identity. Tabata parti di mi identidat bieu. But the new identity in Christ, Pero e identidat nobo den I could Kristu, say I was. mi por bisa mi tabata ta. Once upon a time I was. Un tempu mi But tabata no ta, more. pero no mas. I was enslaved by that. Mi tabata esklabisá I dor was di a esei. sinner because of that. Mi tabata un pekador pa I motibu was di esei. lost because of Mi that. tabata pèrdí pa motibu My di esei. identity was broken. Mi identidat tabata kibrá. Therefore, I lived a broken life. Ta p'esei m'a biba un bida kibrá. But Jesus came to change Pero that. Hesus a bin kambia esaki. And if he did it for me, I e, si e por hasié pa mi, I'm sure he can do it for you. Mi ta sigur e por hasié pa bo tambe. Hallelujah. Come on, give him Aleluya. praise this morning. Dun'é alabansa awe mainta. Gloria a Dios. Looking at all of this. Mirando tur esaki. Christmas requires a response. Pasku ta rekirí un kontesta. Listen. Skucha. You can admire the manger. Bo por atmirá e pesebre. And still miss the miracle. I tòg pèrdè e milager. You can celebrate Christmas. Bo por selebrá Pasku. And still live in the old identity. I ainda biba den identidat bieu. Look at John 1 verse 12. Wak Juan 1 diesdos. It says there, To all who did receive him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Wak ki ta skibí einan, Ma tur esnan ku a risibié, na nan el a duna e derecho pa bira yunan di Dios, esnan ku ta kere den su nòmber. Christmas, therefore, is not automatic. Dus Pasku no ta outomátiko. Christmas must be received. E mester wòrdu risibí. You don't earn it. Bo no ta gan'é, bo no por You gan'é. receive it. Did Bo you ta catch djis that? risibié, b'a gara esei. So Christmas requires a response. Dus Pasku ta rekirí un kontesta. Hallelujah. Hallelujah. So Jesus was born. Dus Hesus a nase. So you and I Pa could abo be i ami reborn. Por renasé. So you don't have to carry shame anymore. Dus bo no mester karga bèrgwensa mas. You don't have to carry bondage anymore. Bo no mester karga ataduranan You don't mas. have to carry old labels anymore. Bo no mester karga labelnan bieu mas. And old failures anymore. I fayonan bieu mas. No. No. The old is gone. E bieu And the a new bai. has I e come. nobo a bini. Hallelujah. Hallelujah. Glory Gloria to na God. Dios. Finishing this morning. Terminando e mainta. Don't just celebrate his birth. No djis selebrá su nasementu. You need to step into the new life Bo he tin is ku offering kana us. drenta den e bida nobo ku e ta ofresiendo nos. This, these last couple of weeks, E último simannan aki. we have been talking about upgraded identity. Nos a bin ta papia riba identidatnan ku a wòrdu um, Aktualisá. Aktualisá. Yes. If we are new in Christ, Si nos ta if nobo we have a den new Cristo, identity in si nos Christ, tin un identidat nobo den Cristo, then we have to step into it anto nos tin ku kana drenta den dje and grow into it. Anto krese den dje. You cannot stay the same. Bo no por keda mesun kos. You have to walk into His grace, Bo tin grow ku into His grace. Kana den su grasia i krese den su grasia. So, Merry Christmas Dus is this. Felis Pasku ta esaki. And 2026, Anto 2026, there is territory to conquer. Tin teritorio pa nos konkistá. Amen? Amen. And it starts with knowing who you are in I e Christ. ta kuminsá ku sa ken bo ta den Kristu. So if you are here today Dus si bo ta aki awe, and you say, i bo ta bisa, Pastor, Pastor, I don't I want to leave the old life behind. Mi ke laga e bida bieu atras. I want a new beginning. Mi ke un komienso nobo. I want this new identity in Mi Christ. ke e identidat nobo den Kristu. Then this is your moment. Anto esaki ta bo momento. And we all stand, please, as we Nos tur close. por lanta para segun ku nos ta sera. Aleluya. Again, Un bia mas. you may be you probably opened your heart for Christ already. Por ta b'a habri bo kurason pa Kristu kaba. Or you never did. Òf nunka b'a hasié. This call is for you to open the rest of your being to Him. E yamada aki ta pa bo habri e resto di bo ser p'e. And this is really Christmas. I esaki ta berdadero If he was not born, Si e no lo a nase, what I'm saying here would have been an impossibility. loke mi ta papiando akinan, lo ta un imposibilidat. Again, I say, Un bia mas mi ta if you want to leave the old life behind, Si bo ke laga bida bieu atras, you want a new beginning, bo ke un komienso nobo, you want this new identity in bo ke Christ, identidat nobo den Kristu, then this is your moment. anto esaki ta bo momento. If this is you, Si esaki ta, not for me, no pa mi, and not for nobody i no else, pa ningun hende mas, but for Him, pero pa E. lift up your hands Hisa bo man. and pray this prayer with us. Ora e orashon aki ku nos. Say, Lord Jesus, Bisa Señor Jesus, thank you danki for coming for me. pa bin i buska mi. I leave my old life Mi behind ta laga mi bida bieu atras. and I receive I mi ta risibí the new life you give. e bida nobo ku bo ta duna. I declare this morning Ami ta deklará that I'm a new creation in komo un Christ. kriatura nobo den The Kristu. old is gone E bieu a pasa and the bai. new has I e begun. nobo a bini. In Jesus' mighty Den name I nòmber pray. poderoso di Jesus mi ta ora. Amen and amen. Amèn i amèn. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Say this final declaration with me. Hasi e último deklarashon aki. Because Jesus was born, Paso Jesus a nase, you can do better than that. bo por hasi mihó ku esei. Your voice is Pasó. like my thinking. Paso Jesus It needs to be a nase. louder. Bo vos ta zona manera mi pensamentu Say na, with tin me. zona mas duru bisa ku mi. Because Jesus was born, Paso Jesus a nase, I am reborn. Ami ta renobá. The old is gone. E bieu a bai. The new has come. I e nobo a bin. I am a child of Mi ta God. un yu di Dios. And I say amen to Mi ta that. bisa amèn. Have a merry, merry Christmas. Mi ta duna boso un felis. God bless you. Felis Pasku. Dios bendishoná boso. Go and share the gospel. Bai i kompartí evangelio. You are the light Bosonan ta e lus. and the salt of this I world. bosonan ta salu di mundu This aki. world needs you. E mundu aki mester Those out there di bo. depends on us Esnan ei ta dependé di to nos share pa kompartí a renewed life un bida renobá and the proclamation that comes out of our mouths. i e proklamashon ku ta sali di nos boka. Like our sister Maria. Manera nos ruman Be Maria. excited about Jesus. Sea eksitá ku kosnan di Jesus. He is a savior. E ta un He is salbador. a healer. I e ta un And he's sanador. also a deliverer. I e ta liberá He is the tambe. God of signs, E ta Dios di wonders, señalnan, milagernan and i miracles. prodigionan. He still does that. Ainda ta hasi May esei. God bless you. Ku Dios bendishoná And we'll bo. see each other I nos lo wak otro. this coming Sunday. Djadumingu awor. Amen. God bless you. Dios bendishoná Amen. bo. Warda nos tin un último kantika pa despedí. We have a last song. We have this one last praise. So we can close with. So we can close. Nos por sera e kuné. Ok. Dios bendishoná bo. Mi stima bo. Si mi no a haya bo pa brasa. Mi ta dun'é akinan. You want to sing a small song? In papiamento. In papiamento, ok. Mi a bini akinan den nòmber di Jesus pa dun'é su gloria. Mi a bini akinan den nòmber di Jesus pa dun'é su gloria. Gloria na Tata, gloria na Yu, na Spiritu Santu, tur tres den un. Gloria na Tata, gloria na Yu, na Spiritu Santu, tur tres den un. Aleluya. Gloria na Dios. That's how we all must be. Excited with the things of the Lord. Excited with the Lord. She opened the service and she closed the service. El a habri servisio i el a ser'é. Asina Praise nos God. tur mester ta. Amen. Let's Glorioso celebrate pa Señor. Jesus. Ban selebrá Hesus. Aleluya. A donde sea que yo esté, tu corazón alcanzaré y una sonrisa en tu cara pintaré. No habrá distancia entre los dos. Al viento volaré mi voz con mis deseos a tu alma llegaré. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. ¡Eso! I wanna wish you a Merry Celebremos Christmas. I juntos wanna wish you Navidad a Merry y que viva Christmas. la I wanna wish alegría. you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Celebremos Christmas. I juntos wanna wish you Navidad a Merry y que viva la I wanna wish alegría. you a Merry Christmas from the bottom of my Ban bisa nos tur huntu, Feliz Navidad! Feliz Navidad, eso. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Un poko mas duru. Feliz Navidad. I wanna wish you love and joy Feliz that Navidad. nobody can destroy. Feliz Navidad, próspero